Enn koudme, enn deklarasion. Tou korek, pena okenn problem. Nou omilie lanket, les lanket fer kouma li ete, afin ki tir tou bann zonn donb, tou bann mansonz ki lapres pe rod mete, ki rod tousala. E donk nou la pou kalme tou kiksoz e pou montre ki pena problem, e okenn problem pa finn ena ziska ler, se zis pa kone kisannla ki pe rod instig bann kiksoz ki pa bizin. Donk nou pena ankor bel deklarasion. Ki lapolis pe reprose? Non, pena nanye, pena okenn repros ziska ler. Eski bann menas ki avoye, kodan tousala, li vinn par bann... Korek, non, pena okenn problem, les lanket fer so kour, les tou zafer deroule. Wi.